Voilà, quand le peuple est opprimé, quand le peuple est brimé, il revient à ses élites de prendre ses responsabilités. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. Mes très chers compatriotes, très chers abonnés, vous qui êtes en train de me suivre présentement en cette soirée historique de cette longue journée du 5 septembre 2021. Une page de l'histoire est en train de s'écrire, une autre page est en train de se tourner. Cette lettre d'or qui va écrire cette nouvelle page de l'histoire, elle sera écrite avec vous et par vous et pour vous. Je commence mes propos d'abord par féliciter, saluer l'armée guinéenne, l'armée républicaine bien sûr. Cette armée qui a choisi, comme l'a dit le général Doumbouya dans son allocution ou dans son intervention, qui a pris ses responsabilités en voyant que la justice est piétinée, en voyant que le peuple de Guinée est opprimé, qui a décidé justement de montrer cette armée guinéenne qu'elle est encore là. Il est temps de saluer ce général, il est temps de saluer cet homme de rang, celui-là qui a décidé aujourd'hui de redorer le blason de cette armée nationale en mettant à la retraite quelqu'un qui en avait tant besoin. Quand je salue cette armée, je vais aussi saluer la mémoire de tous ceux qui sont décédés pour qu'on arrive aujourd'hui là. Cette soirée que nous vivons, très chers spectateurs et auditeurs, est une journée historique pour laquelle il y a eu des morts. Cette journée historique que d'autres personnes auraient aimé voir, mais qui malheureusement sont tombées en tentant de défendre la liberté et la démocratie. C'est le lieu pour moi, Tola, et toute mon équipe, de saluer la mémoire de toutes ces victimes, qu'elles soient des victimes récentes ou des victimes pour que la Guinée d'abord soit la Guinée. Je parle bien sûr de ceux qui sont morts pour l'indépendance de la Guinée, pour l'instauration de la démocratie, le multipartisme et j'en passe. Je salue également le courage et l'engagement de tous ceux qui sont aujourd'hui dans les geôles, injustement et arbitrairement emprisonnés, sans oublier ceux qui sont alités, qu'ils soient blessés ou malades. C'est le lieu de les saluer, de les encourager et de les féliciter, parce que parmi eux, il y en a qui ont préféré de rester dignes, de ne pas monnayer leur engagement. Je parle notamment des honorables, pour ne pas dire des camarades, Foniké Mengué, et je parle aussi d'Ismaël Condé, sans oublier les anonymes ou Abdoulaye Ba qui avait dit que Alpha Condé est un ancien président. Aujourd'hui, comme par hasard, c'est la quatrième semaine depuis qu'il a été remis au gnouf. Il avait prédit et comme par prémonition aujourd'hui, Alpha Condé est un ancien président alors qu'il pouvait sortir par la grande porte. C'est le lieu tout court de saluer le peuple de Guinée pour sa maturité, pour son courage et pour son engagement. Ce peuple de Guinée qui a tant souffert, mais qui a tenu le coup malgré toutes les difficultés. Des difficultés d'ordre politique, économique, social, parfois même d'ordre climatique. Ce peuple de Guinée est un peuple à saluer parce qu'aujourd'hui, cette page de l'histoire qui se tourne, c'est ce peuple-là aussi qui a décidé de tourner cette page parce que ce peuple a choisi d'applaudir cette aventure qui commence. Ce peuple de Guinée aujourd'hui qui est sorti par des milliers, voire des millions dans les rues de la Guinée pour saluer ce coup de salut. Ce peuple de Guinée, qui est celui du 28 septembre, nous sommes bien sûr au mois de septembre, ce peuple de Guinée qui est celui du 2 octobre, ce peuple de Guinée qui est celui de toutes les bonnes dates, je vous salue et je vous remercie. Permettez-moi aussi de rappeler que Alpha Condé, qui devait sortir par la grande porte, a eu tout le temps, a eu toutes les possibilités de le faire. Faut-il rappeler que dans nos directs ici, nous avions dit que ce n'est pas par là où il pense que son malheur viendrait, que ce n'est pas par là que celui-là viendra. C'est un rappel que nous faisons. Faut-il rappeler que tous les dictateurs ont la même fin et que nous l'avions dit ici sur notre page, et que quel que soit le courage ou quelle que soit la force qu'un dictateur a, il finit toujours par tomber un bon matin ou un bon soir. Faut-il rappeler également qu'Alpha Condé est tombé comme est tombé Pharaon, parce qu'il est tombé par quelqu'un qui l'a élevé et qui l'a fait chuter. C'est une triste fin, malheureusement. Il a juste fait la sourde oreille alors qu'il aurait pu nous écouter, écouter le peuple dont il réclame être issu. Ce peuple-là, justement, qu'il prétend l'avoir réélu et encore avoir sollicité un troisième mandat pour lui. Il ne s'attendait pas et il pensait toujours se camoufler derrière ce peuple pour dire qu'il est légitime. Aujourd'hui, l'histoire nous a montré que celui-là qui prétend être légitime est tombé. Plutôt que ce peuple-là ne sorte pour réclamer son retour parce qu'il est légitime, ce peuple-là est sorti pour saluer son départ et enfin dire qu'on est libre. Toré Baragnon, c'était les slogans qu'on entendait dans les rues de Kaloum. Kaloum, qui est effectivement un bastion supposé de l'administration, Kaloum qui est peuplé de tous les Guinéens, de toutes les régions, mais qui est majoritairement Soussou. Ce sont ces Soussous-là qui sont sortis pour dire Toré Baragnon. Je veux m'adresser d'abord à ce général que j'ai entendu, parce qu'il nous a lancé doublement un message. D'abord, moi, en ma qualité de Guinéen, parce qu'il s'est adressé au peuple de Guinée, mais ensuite en ma qualité d'un membre de la diaspora qu'il a appelé. Je m'en vais m'adresser à mon général qui est aujourd'hui mon président, même s'il est venu par une façon qui n'est pas réglementaire, mais quand même il est venu avec un objectif, il est venu avec un engagement, il est venu avec une mission, puisque c'est un soldat. Mon général, vous méritez mon respect parce que vous avez entendu le cri des Guinéens. Permettez-moi de m'adresser à vous en ces termes. D'abord, le peuple de Guinée vous souhaite la bienvenue. Vous n'êtes pas un extraterrestre, vous n'êtes pas quelqu'un qui est venu d'un autre pays pour venir faire une occupation d'un pays qui est la Guinée. Vous êtes un Guinéen. Vous avez d'abord mouillé le maillot, plutôt vous avez mouillé votre tenue. Ce ne sont pas des éloges que je vous lance, c'est une situation que je décris. Et permettez-moi, chers abonnés, téléspectateurs et auditeurs, de rappeler que cette armée guinéenne, qui est cataloguée ou estimée être une armée barbare, a en son sein aussi des hommes capables de changer les choses. Vous avez fait un très beau discours. Un discours dans lequel vous avez rappelé certaines choses et annoncé d'autres. Vous avez par exemple rappelé ou souligné que le peuple de Guinée a souffert. Vous avez raison, mon général. Vous avez mentionné qu'il y a eu des morts pour rien. Vous avez raison, mon général. Je sais que vous êtes un lieutenant. Je fais exprès de vous appeler mon général. Et vous allez comprendre pourquoi je le fais. Des lieutenants et des capitaines sont rentrés dans l'histoire par la grande porte, mais sont ressortis par la même petite porte. Permettez-moi de vous paraphraser, même si je ne vais pas le faire de manière très exacte, mais vous avez cité un homme qui a marqué l'histoire, un Ghanéen qui s'appelle Jerry Rawlings. Jerry Rawlings a marqué la différence par rapport à d'autres qui ont promis une chose mais qui ont fait d'autres. Mais avant de vous faire cela, je m'en vais vous dire que vous êtes venu au bon moment. Espérons que vous soyez la bonne personne. Tout dépendra de vous, vous êtes encore jeune. Vous avez trouvé un pays en lambeaux où ce qu'il y a à faire est plus nombreux que ce qui est fait. Heureusement, vous êtes jeune. Cela ne veut pas dire que ça sera à vous de le faire. Mais il vous reviendra de faire ou de mettre les bases de ce qui sera fait à l'image justement de celui que vous avez cité comme modèle, qui est Jerry Rawlings. Est-ce qu'il est utile de vous rappeler un certain Robert Gueï ? Est-ce qu'il est utile de rappeler un certain capitaine Moussa Dadis Camara qui avait promis de bonnes choses, mais qui par après s'est laissé distraire par des oiseaux de mauvais augure ? Vous avez appelé la diaspora, mais avant d'appeler la diaspora, vous avez d'abord les citoyens guinéens qui sont devant vous, ceux-là qui ont préféré, qui vous ont d'abord appelé, que vous avez répondu et qui vous ont acclamé. Vous êtes venu en libérateur, mais permettez-moi de vous dire qu'il y a d'autres qui sont dans les prisons, qui eux ne sont pas encore libres, mais qui espèrent que vous, vous allez marquer le changement en les libérant en premier. Cela sera interprété comme un geste de bonne voie et un bon pas vers la bonne direction. Ce n'est pas un ordre que je vous donne, mon général, et vous allez comprendre que le titre de général que vous attribue signifie que j'ai du respect doublement, voire triplement pour vous. En ma qualité de simple citoyen, je suggère à ce que vous fassiez preuve d'abnégation et que vous fassiez preuve justement d'un homme de salut. Je vous demande humblement de garantir la sécurité des anciens dignitaires ou dirigeants de ce pays. En premier lieu, celui-là qui vient d'être destitué. Il s'agit de monsieur Alpha Condé, qui est d'abord une personne âgée, ensuite dont la santé est fragile. Je sais que vous en êtes conscient. Et à date, vous n'avez pas brutalisé ceux qui ont été arrêtés. Je vous demande humblement d'aller dans ce sens et de leur garantir une justice et de leur garantir une protection. Ça, c'est d'abord primordial. Ensuite, en ma qualité de citoyen issu de la diaspora, je vous demande humblement de protéger les citoyens et leurs biens, parce que c'est ça votre mission. Protection du territoire et de ce qui est dans ce territoire. Je vous demande aussi de protéger les investissements, qu'ils soient des investissements locaux ou étrangers. Cela va dans l'intérêt de ce pays qui demande à être reconstruit. Mon général, je vous demande d'impliquer les sages des quatre régions parce que vous avez parlé justement d'inclusion. Cela aussi permettra de prouver que vous êtes quelqu'un de bonne foi. Mon général, je serai très convaincu de votre bonne foi et je serai volontaire en ma qualité de citoyen guinéen et en ma qualité d'homme de la diaspora, parce que vous nous avez appelés, à faire en sorte que votre mission s'accomplisse avec succès et facilité. Vous ne me connaissez peut-être pas. On aura l'occasion de se connaître parce que je suis un citoyen guinéen, comme vous, comme tous ceux qui nous regardent et ceux qui nous regarderont. Je vous demande de restaurer la justice, Monsieur le Président, sans laquelle votre mission sera difficile. Vous en avez parlé parce que tout était politisé. Ça va nous aider à aller plus vite et plus facilement. Je vous demande, Monsieur le Président, même si certains ne vous le reconnaissent pas, de respecter la volonté du peuple comme vous l'avez dit. Ce peuple-là vous écoute et vous observe. J'ai un appel à la communauté internationale en leur demandant d'accompagner le peuple de Guinée. Accompagner le peuple de Guinée suppose d'accompagner ceux qui sont venus en sauveur en ce peuple. Certes, que la logique voudrait que tout coup d'État soit condamné, nous condamnons. Mais puisque pour le moment, il n'y a pas eu effusion de sang, nous nous contentons de votre déclaration en la considérant comme étant une déclaration de bonne foi. Nous demandons toujours à cette communauté internationale d'assister la Guinée et cette nouvelle équipe politiquement et financièrement. Je ne vais pas m'étaler là-dessus parce que vous connaissez très bien qu'est-ce qu'il faut. Je demande à la population de ne pas faire des règlements de compte. Je demande à la population de rester vigilante et de continuer le combat. Aujourd'hui, nous sommes à la croisée des chemins. Vous avez parlé de beaucoup de choses, Monsieur le Président, mon général. Ça, c'est la théorie. Tout commence par là. Vous êtes encore jeune, vous pouvez marquer l'histoire en faisant la différence, comme vous avez dit, il y a eu des erreurs dans le passé. J'ose croire que vous n'allez pas commettre ces erreurs parce que vous êtes jeune et vous connaissez ce qui se passe ailleurs pour avoir fait des pays développés. Musiɓɓe yiɓɓe, haray on yaafoto ko tawi mi fuɗɗorike yewtere an nden ɗo e français. Miɗo anndi on hiiri, mi yaafino e mooɗon moƴƴa moƴƴa ko tawi kon déjà en annonsuno fuɗɗagol direct meɗen on entre 20 heures, 21 heures. Hannde ɗo ko mi wewlu ɗo woni e jooɗaade yeeso mooɗon, parce que ko wowlunoɗen kon waɗii hannde. Ka ɗerol meɗen ɗo, en wowluno piiji ndan, fuɗɗorɗen e majji wi'ugol, hinaa hitaande nde muluku moɗaa toni wojjata. En wi'uno kadi, wondema Alpha Condé hinaa ka o sabbori ɗon tanaa makko on iwray o iwrata. Wattuɗen honɗun? Wondema Firawna e dundarankeyaagal muuɗun, saa'i hewtuno nde laamu makko ngun lannunoo. Wi'uɗen non kono ko non dictateur ɓen fop ɓe lannirta. Ko fewndo ka ɓe ɓuri hoolaade ɗon wondema ɓe waawi, ko fewndo on tuma lo'ere maɓɓe nden yaltitata. Ka ɗerol meɗen ɗoo kadi en wi'uno, mois de septembre no arde, habbee. Wi'uɗen kadi jamaa on, sabbo sabbo e sabbo ɓutta no neeɓani weelaaɗo. E wi'uno kadi jamaa on, en anndintinay tun ngoy woni ko ko anndunoɗon wonɗen e wallitaade ɗoo kadi anndintinen. Hannde ɗoo on hiirii fii ndaarugol ndee hiirde ɗoo anndon, ko honɗun woni position Toola on. Toola mi yeetino on wondema golle ɗen no jokkaa. Woɓɓe hoolii, woɓɓe hutii. E wi'uno kadi, jokken tun du'aaji ɗin, wakkiloɗen. Ko arta kon no arde, ko saatii kon no saatii. Hannde mi juutintaa yewtere nde, mi ɗuɗɗintaa nde, parce que naa en ñaamu haaren, yewten haaren. Hannde ɗoo, ko mi ari fayda ko mi ɓurata yewtude, mi fuɗɗorto tawo weltanagol yoora paɗe en. L'armée guinéen on tawɗo on mo jilli. No ton ɓen tawɓe ko ɓe ekkitortoo fellugol ko e population on. Ɓen tawɓe ɓe fuɗɗinoke fellugol, ɓe duumike, ɓe woowi. Ko yimɓe ɓen ɓe fellata, ɓe anndi no hollee doole. Kono e nder sooriiɓe ɓen kadi no ton ɓen tawɓe, hay si ɓe bonnii, si ɓe yii ka moƴƴata ɗon kadi ɓe waɗay goɗɗum. Ko ɓee ɗoo taw wonɗen e salminde, weltanoo, yetta Allah subhanahu wa ta'ala. Taw ɗon, ko kanko newnani en wuurugol haa yi'a nde ñalaande hannde ɗoo nde Alpha Condé cifortee wa bonɗo, o joƴƴiniree ka bonɗo joƴƴintee ɗon. Tawa o waraaka kadi. Tawa o seedoto jemma niɓɓoowo on mo tawata ko ancien président. Hara ƴiiƴan hibbaaka. En yettii mo kanko Allah newnanɗo en ɗun ɗoo. En yettii mo kanko Allah jonnuɗo en muñal ngal. En wanno ɗoo direct yewtuɗen, wi'uɗen, Madik wi'ii laabi 99 innde Alpha Condé. O wi'itoyi nokku goo laabi 12. Jamaa ronki faamude ko honɗun woni ko yalti e ɗun ɗon. Woɓɓe innuno Faatiya lammintaa. Woɓɓe kadi wi'i, "Lannii, ɓuttinanee men, men ronki." Ko wonɗon e wowlude kon ko meere. Laamu ngun fuutike, ngu yehi. Wi'uɗen transition no fokkiti. Woɓɓe faami, woɓɓe ronki faamude. Wi'uɗen kadi, wota en hollu mettu ɓernde, wota en ukku fow e nder mira gooto on sa'en. Sabu ko kendaare wootere luɓɓinta maayo. Woɓɓe jaɓi faami, woɓɓe jaɓaali. En yettii Alla newnanɗo en yi'ugol ɗun ɗoo, hay si en anndaa ko honɗun waɗoyta janngo kadi. Kono o hollii en ɗoo hannde, ɗun ɗoo kadi jaka no waɗaynoo. Hannde ɗoo ko bimbi goo fuɗɗii. Mo tawata, hay si en hewtaali ka fokkitunoɗen ɗon, kono en feƴƴiino kadi ka hulɗen. En yi'iino ka tawata woɓɓe déjà janngo tenen hiɓe waɗi ɓe hooray. Miɗo tawa e ɓen tawɓe no wondi hannde e annuyee, welo welo an ngon janngo, mi hooranay Alla. Mi torike mo yo newnan an. Mi torike yo newnan en kadi ka weltanagol mo, yen waaw waɗde ɗun ɗon janngo e tenen, feppondira e on tenen. Fewndo ka mi woni ɗoo, mi waawataa on yewtude mi ronka yeggitude goɗɗi maa mi yewta goɗɗi goo ɗi tawata mi haanaano yewtugol. Mi faalaaka non ɗun ɗon. Continue welo welo ngon. Si en feƴƴii yettugol Alla weltanooɓe arɓe ɗoo, ɓe naati fewndo ka tawnoo ɗoo hiɓe hatonjina, mi yiltitoto ɗoo kadi, mi toroo Alla yo yawtan o yaafanoo ɓe feƴƴinanɓe en e ngoo cippiro ɗoo. Tawnooɓe ko wari ɓe ko parce que ɓe faalano yi'ude nde ñalaande ɗoo nde Alpha Condé wi'etee ancien président. Kono Alla newnanaali ɓe. Naa foofere maɓɓe, ko muyɗe makko ɗen. Hannde ɗoo, tan yeggitu ɓee ɗoo ka du'aaji meɗen. Sabu ko enen woni ko ɓe maayani. Mayde maɓɓe nde non e wi'uno nde wonataa meere. En wi'uno e ngaal, sattataa tun wi'en en wallini. Wi'uɗen e ngaal en jokkay haa hendoɗen ko faalaɗen kon, maa yi'en ko faalaɗen kon. Alla newnanii en, hannde en yi'ii, kono tan yeggitu feƴƴinɓe ɓen. Ɓeynguureeji maɓɓe ɗin fop, yo ɓe anndu du'aaji maɓɓe ɗin jaaboto. Ƴiiƴe hibbaaɗe ɗen, ɗe hibbiraali meere. Gonɗi maɓɓe ɗin, ɗi fittete si Alla jaɓi. Ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, en torike ɓe heɓɓagol. En toranike ɓe kamɓe Alla, yo Alla hinno ɓe yaafo. Si feƴƴii ɓen ɗon kadi, weltanoɗen ɓen tawɓe ɓe maayaali, kono a pew maɓɓe ɓe maaya, parce que woɓɓe e maɓɓe hino e kasooji, woɓɓe hino waali e laptaaneeji. Wonɓe ɓen non ka kasooji, ɓen naatiduno e woɓɓe ka kaso. Woɓɓe suɓi yeeyugol ndimu muuɗum ngun, négocier fii yo yaltu, kamɓe ɓe wi'i ɓe négociataa, ɓe wonay ɗoo fii kala ɓe tooña. Ko ɓen ɗon kadi weltantoɗen, jarnen ɓe, anndinen ɓe sacrifice mo ɓe waɗi on haa ɓe heddii ka nder kaso ɗon, du'aaji maɓɓe ɗin jaabike. Sabu hannde ɗoo ko ɓe yaltinteeɓe, ɓe yalta kadi hara ko ɓe koohooɓe tedduɓe si Alla jaɓi ɓay ɓe tooña. Si feƴƴii ɓen ɗon kañum kadi, weltanoɗen non jooni ɓen ɓe ɓe iwi e muuɗum. Soori ko e population iwi. Victime mayɓe ko e population iwi. Victime sokaaɓe maa barmuɓe ko e population iwi. On non population ɗoo hannde weltanoo on, ɓay ko waɗi ɗoo kon waɗi on yalti, on wernii ɓee ɗoo, on tappanii ɓe pooti, on tappanii ɓe miranji. On ƴettii masinji mooɗon, on iwtirii ɓaawo maɓɓe, on hollii ɓe, hay si ɓe ardiraali no wonirnoo non, maa hay si ɓe bonnunoo on, on yeggitii. Hannde ko wonɗon e ndaarude, ko sonjaa mo ɓe woni on e ittude e muuɗum on. En torike Alla yo taw anniyee maɓɓe on ko anniyee laaɓuɗo. Alla sabindina ɓe, yo tampere nden yo nde iwu. Hannde ɗoo ɓee kombatanɓe tawɓe, woni ko wonɓe ka leydi, woni ko wonɓe ka yaasi, ka njananiri, on weltanaama sabu on hollii wakkilaare. Woni ko ɓen wakkilorɓe jawle muuɗum, woni ko ɓen wakkilorɓe alaaji muuɗum, woni ko ɓen wakkilorɓe wonkiiji muuɗum, woni ko ɓen wakkilorɓe du'aaji muuɗum, on weltanaama. Jooni non ɓee ɗoo eɓe ɗuuɗi ɓen tawɓe woɓɓe ko blogueurɓe, woɓɓe ko activistɓe, woɓɓe hino e gunndoo, woɓɓe hino e kene. Hewtaa haa mi linta on, hiɗon anndi ko onon woni homɓe. On nanii ka yewtere an ɗoo, woɓɓe e mon no gasa sikkay jooni, awa, en yeggitii ko waɗaneɗen kon fow hannde ɗoo, mi wontii jeli maa gawlo ɓee sooriiɓe ɗoo. Politique on faamee moƴƴa, naa ka ɓiƴuɗaa ɗon, hinaa ɗon paccitotoo. Naa kadi gite ɗe wonɗaa yiirde ɗen, naa ngon junngo nanngiroytaa. Hiɗa fokkitana lingi, henndoyoɗaa gabooru. Hiɗa jokka sariire, nanngoyaa ndowru. Wano non kadi hiɗa haynoo miran, tawtoyaa ko laañal. Ko politique waawi ɗum. Min hay so weltanaaki lan, sabu ko devoir am mi waɗi, hannde ɗoo kadi mi taƴitay foofaango, tawo ko foofaango anndugol ngol, cakka cippiro meɗen ngol ngo yahaali meere. En torike non kadi Alla, ko woni arde kon yo ɓurtu kadi moƴƴude. Mi yaltiino ka an neeɓii, miɗo jinndude, miɗo jinndude. Hannde on yii ɗoo kadi ko e conférence ji naɓi conférence ji, ko cippiro naɓi cippiro. Anndina on non, kere ngo lannaali goy, en hewtaali kadi ka fokkit, ko hannde non golle ɗen woni e fuɗɗaade. Faamee ɗum ɗon moƴƴa. Hari ko wonnoo waɗde kon fow, ko préparugol golle non ɗe wonɗen fuɗɗude ɗen gibi hannde ɗoo. Woowi coup d'État ko waɗata kon Lagine ko e fureeji waɗetee. Pour la première fois en heɓii coup d'État mo tawata waɗaaɗo coup on, ko ino ɗo ino gayni élection ji, ɗi tawata mo inni mo mari 60 et quelques pour cent e majji. Hannde honto ɗin 60 et quelques pour cent ji ɗoo arooji ɗin lannditoo wi'a, artire président amen on? Honto ɗi woni? Hannde ɗoo, ko force de situation, haa o sikki o laawori. Yi'uɗon hannde e fotooji ɗoo, himo ɓorni jean makko, himo duukuturu ni. Règlement de compte waɗata. Koko mi faalanoo mi yi'i, mi faalanoo kay yo baramine sakko hay o maaya. Parce que mi faala yo wonu exemple jannge e makko. Du'aaji mooɗon ɗin seedee non ɗi jaabike. E ngal ko ɗun ɗon wona e waɗeede. Ko ɗun waɗi si ɓee arɓe ɗoo, jonnen ɓe tan. Aynen ɓe. O nodditii menen ka diaspora. O inni mo hatonjini e amen. Menen kadi meɗen hatonjini e makko. Kono e condition gooto. O ndaara jamaa on, hara o ndaaraali intérêt maɓɓe on. O yewtii ɗoo innde présidentjo Ghana on, tawɗo on hannde ɗoo, o feƴƴini, kono innde makko lutti e histoire on, ɗun ko Jerry Rawlings. O inni tuma jamaa on woni ɓittaama, ñoƴƴaama, haa tawi wayi wa si tawi hannde kadi leydi wuli kammu ƴawataa. Na malaykaaɓe, hay si o wowlaali ɗun ɗoo, wo tippoto walla ɓe. Ko e nder ɓen ɓiƴaaɓe kadi yaltata goɗɗo ton, yaltinoowo ɓe e kon ko ɓe ɓittinaa ɗon. O suɓike nden innde ɗon. Tawoowo on, kañun ɓay arii ka laamu, o organisuno, o jonniti ɓen haanuɓe hettugol, o yiltiti ka caserne. On exemple mo ƴetti ɗon, mi torike Alla yo taw hinaa meere o ƴettiri. Mi torike ɗun Alla. Mi anndintini non wondema kadi wi'etenooɗo Robert Gueï, Côte d'Ivoire, arno wi'i kañun kadi, "Nous sommes venus pour balayer la maison." Finalement, il a été balayé lui aussi. Mi anndintini ɗon kañun kadi capitaine Moussa Dadis Camara e CNDD on, ɓe arduno e annuyee moƴƴo. Kono ɓe fuɗɗii heɓude tun nem-nem on, ɓe yeggiti ko ɓe fodunoo kon, hannde kadi ɓe bonniti. Mi wi'i kanko ko suka, mo waawi changude ɗun ɗoo, non seulement o jonnita hoolaare nde soldaasiijo on haani heɓugol, mais en même temps kadi o holla jaka kanko mo waawi senndindirde ɓen tawɓe ko ka hunduko woni e wowlude e ɓen tawɓe ko ɓernde nden kadi wowli. Hiɗen aynude mo. Gamol makko ndarɗe meɗen. Population non kañun kadi ko honɗun lannda? Ɗoo taw population on, communauté internationale on, on nanii ɓe condamni ko ɗun ɗoo woni formule usuelle on. Si coup d'état waɗi, ko condamnation waɗata. Coup d'état waɗata goɗɗo soutena, parce que si tawii arɗo laami wo mo tawata jamaa on suɓike mo, goɗɗo ino waawi arde tun bimbi on itta mo. Haray honto fokkituɗen? Donc ko maa ɓe condamna, kono non. Jooni non, ko kañun condamnaaɓe ɓen duwaa hollude. Est-ce que ko ɓe condamnaa kon no jari ka jara? Si ɓe hollii jara, hannde kadi en yi'ay. Jooni non, hiɓe mari ɗoo saa'i fanɗuɗo fii gooto o, yo ɓe hollu ɓe ini maafe weloowo on fatay tun o ura. Gesteji ɗi ɓe adotoo waɗde ɗin ɗoo, en wi'i en torike ɓe, ka ɓe liberi ɗon jamaa on hannde, ɓe liberu kadi ɓe ka kasooji, ɓe yaltina ɓe. Ɗun addi ɗen ɓe lanndaade, kañun Général Doumbouya. Wattuɗen ɗon kadi honɗun? Nanngaaɓe ɓen, naa fii ɓay ɓe bonnii. Sariya no woodi, sariya yo rewne e maɓɓe. Kono non ɗoo yo sariya on yo rewne, yo anndite kanko Alpha Condé, o nawyii, o nawni. Ko ancien président kadi, wota o jaasine, wota o hoyne, wota o hersine, yo protège. En torike ɓe ɗun ɗon kadi. Wano non kadi kala ɓen tawɓe ɗowtunoo mo, innanooɓe ko ministre ɓe, kamɓe kadi yo ɓe protège. Wota règlement de compte waɗu. Wattuɗen ɗon kadi honɗun ko toriɗen kañun Général Doumbouya. Si ɗun ɗon waɗaama, yo ɓe protège kañun kadi jamaa on e jawle maɓɓe ɗen. Ko rôle maɓɓe non, ko mission maɓɓe non, ko devoir maɓɓe. Si ɓe waɗii ɗun ɗon kadi, wi'uɗen ɓe non jooni ɗun ɗoo ko wonɓe ɓen ka leydi en senndindiraali ɗon. Tintingiɗen non ɓee tawɓe ko jananɓe arɓe investisi. Woni ko ɓe Chinois, woni ko ɓe Russe, woni ko ɓe Turc, woni ko ɓe Libanais, woni ko ɓe Européen, woni ko ɓe Américain. Ɓee ɗoo fop yo jawle maɓɓe ɗen e wonkiiji maɓɓe ɗin yo hiwe. Wota règlement de compte waɗu. Parce que hiɗen hatonjini e mahitugol leydi ndin. Wattoyɗen ɗon non honɗum kañum kadi? Si ɗii ɗoo fop ɗi waɗaama, yo ɓe adoru tawo jonnitugol sariya on nokku mo handi on. Ko ɗum woni ɓe artira nunɗal ngal, justice on, ɓe golla e makko. Wiɗen si ɓe waɗii ɗii ɗoo fow, yo ɓe respectu kadi peuple on ko suɓii kon. Kamɓe ɓe faamii kon ɗum mi wi'i ɓe ɗon. Ɓe wi'i ko ɓe ari ko wallitagol jamaa on. Ɓe wi'i ellaaji waɗii ko feƴƴi. Ɓe wi'i ɗin non ellaaji wota ɗi waɗitu. Ɓe wi'i hannde kadi wota wonkiiji liɓire fii nii tun. Ɓe wi'i non kadi ɓe mooɓindira jamaa on fow. Wi'i ɓen ɓe non enen kadi yo ɓe waɗu awa dans un bref délai gouvernement d'union nationale. On gouvernement d'union nationale on ko tawoowo ko leƴƴi ɗin fow Lagine woni e hawtondirde mahita leydi ndin. Gooto waɗetaake sera. Cette partie, Monsieur le Président, je me permets de revenir là-dessus. Vous avez parlé d'un gouvernement, même si vous n'avez pas employé les termes de large ouverture, de consensus ou d'union nationale. Quel que soit le terme, la Guinée est composée de quatre régions naturelles, vous les avez citées. Je vous demande humblement d'impliquer les sages et de faire un gouvernement issu de civils et de militaires. Cela permettra non seulement de faire un équilibre, mais aussi d'associer tout le monde à la reconstruction du pays, mais aussi à la restauration de ce tissu social aujourd'hui qui est fortement dégradé, pour ne pas dire laminé. Cela est une clé pour la réussite. Aujourd'hui, certains Guinéens estiment être marginalisés. D'autres estiment être plus nobles que d'autres. C'est à vous que revient la lourde responsabilité et la grande mission de mettre les Guinéens au même pied d'égalité. Certes que c'est une chose difficile, mais elle n'est pas impossible. Vous êtes un soldat. Là où d'autres pensent impossible, vous dites que c'est possible. Sachez, comme je l'ai dit, nous avons entendu votre appel à l'endroit de la diaspora et nous en sommes très honorés. Votre appel n'est pas fortuit, j'en suis conscient, parce que vous mesurez l'implication et le rôle joué par cette diaspora, justement. Aujourd'hui, vous avez les commandes, vous avez les cartes en main. Il vous revient de placer les bonnes cartes et de placer les bons hommes. Hannde ɗoo no gasa on faami, hirde meɗen nden ɓaynaa en niɓɓinde panndi, hiɗen dartaade ɗoo. Communauté internationale on, ɓe fewtaama. Wooday ka ɓe waɗi, parce que woodii kadi ka ɓe waɗi haa hewtuɗen ɗoo. Jamaa on non, no wi'irɗen non, ko hannde ɗoo non golle ɗe woni e fuɗɗaade. Wota gooto yanan goɗɗo, bonnana mo. Wota gooto kadi yaltu e mokagol, wa'a wasi awa, golle ɗe lanni, ko hannde non ɗe fuɗɗii. Ɓay non ko hannde ɗe fuɗɗii, ko yen fuɗɗir kadi golle goo. Aynen non moƴƴa, hara en wedditaaki. Sabu si en wedditike, tout peut arriver. Puisque non ko enen geri wakkili ari haa hewti ɗoo, golle ɗen ɗe fuɗɗoto gibi hannde jemma ɗoo. Anndon non, faut se méfier de l'eau qui dort. Alpha Condé wowalgol dernier mot makko on, n'a pas dit son dernier mot. D'ailleurs, le fait que le pays soit calme, alors que vous savez très bien qu'il y a des puissances derrière qui le soutenaient. Et ces puissances, ou ce système qui était derrière lui, n'a pas encore dit son dernier mot. Il revient à nous, nous population, et cette armée républicaine qui a décidé de prendre les choses en main, de travailler ensemble. Je me permets de revenir pour clôturer sur cette déclaration que nous a faite le président Doumbouya, mon général, et je le répète encore que c'est mon général. Il a fait une deuxième déclaration dans laquelle il a fait un certain nombre de promesses. Donnez-moi un instant, juste le temps. Voilà. Parce que nous étions en train de travailler dans des conditions difficiles. Un instant. Juste un instant, s'il vous plaît. Voilà. Nous étions en train d'évoluer jusqu'ici avec la connexion personnelle, pas le Wi-Fi qui était un peu perturbé. Écoutons cette déclaration, s'il vous plaît. À la croisée des chemins, aujourd'hui, vous avez annoncé l'entrée des effectifs de loi. Expliquez-nous vos véritables motivations, vous et vos hommes. Merci. La motivation de toute l'armée guinéenne, je peux vous dire, est juste de rassembler les hommes. Et surtout de rassembler tous les Guinéens, car sans rassemblement, nous voyons bien sûr que ça ne va pas. Parce que Est-ce que vous entendez bien ? On diabolise l'autre. Mais si on est rassemblé, on cherche à mieux se connaître l'autre, je pense que ce pays a tout à gagner. Je pense très fort à la diaspora parce que la diaspora a une expérience à l'étranger qui doit vraiment apporter dans le pays. Ça, c'est un appel que je fais à la diaspora et à tous les Guinéens de l'étranger. Ok, bon. De toutes les façons, vous avez écouté l'audio, on nani ɗum ɗo. Mi alaa juutinde yewtere nden, mi weltanike on on fow, onon ndaaruɓe ɓen ɗo. Niɓɓi moƴƴa non, mi sikkaano en heɓayno ɗo hannde hay 2000 personnes ndaarooɓe. E yehi ɗo haa en feƴƴi 5000 personnes ndaaruɓe ɗo. Ɗum ɗo holli haa honto leydi Lagine ndin hiɗon jogii ndi ka ɓerɗe mooɗon. Mi wowlantaa on haa honto piiji feƴƴuɗi ɗin e nder ɗii 48 heures ji ɗo. Kono on annday parce que toola yeetoto on si Alla jaɓi ko fewndii kon. Mo kala e waalo hannde ɗaanoo, kono taw ɗaanorde e noppi ɗin ɗiɗi non. Munne yiitere wootere, udditon ɗimmere nden. Ombe nowru wooturu, udditon ɗimmoru ndun. Parce que cippiro ngol lannaali goy, ko hannde ɗoo non ngo fuɗɗii. Ɓay non ko hannde ɗoo ngo fuɗɗii, onon kadi fuɗɗee hannde goɗɗum ngoo kadi, parce que golle ɗen ɗe fuɗɗike gibi hannde ɗoo. Hara mi torike Alla yo Alla wonu ballo meɗen, yo hawrindin en e sawaaba, yo reenu leydi Lagine ndin, yo reenu ɓiɓɓe Lagine ɓen, yo waɗu nantondiral hakkundeeji meɗen. Ñalaande ko woɗɗunde woodi, si nde hoddiraama nden nde arata alaa. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup.